begedo masa pagmainanon dihamu jala gagi di sipilibeku gagi so masa sisongoni pula di pagjolman niolini amana tong dipatibo hamu do dirimu da badik maksak maniak kamu asapina badi sian tonga muna na mangulau nasongoni ayanggo au nang holang pamataku di tonga muna do au mangihuton pakton dion donga songon na di tonga muna au manguhum na mangulawon sisongoni makhite-hite kuar ni tuata Jesus dinapungu hamu do tondiku madongan hagogon ni tuata Jesus pasaton ibana tu sibolis la mangaku daking na anggek malu atau dina di ari ni Tuhan Yesus dang denggan bagi tamuna dang di foto hamu otik pe na asomi do sudena ni uri la ia semapa bali hamu asom na ngulelengi asa na ni udi na ibagu hamu aidang ni asoman hamu ainunga pola dibunuh biru-biru pasca humokop hita ima Kristus otpe magpesta mahita di bagasan hapoli nondohot hasitongan unang mamagite-hite pangasomi hajahaton jala harawaon nagbari nunga husukaton tuhamu naso jadi sauk hamu dohot akka pagmainan dang hudok sude pagmainan dari Portibion hodia kaparangat dohot padobo dohot sioloi aji-ajian auti ikun ruang nama hamu sian Portibion odo tahe hudok disukati naso jadi sauk hamu dohot halak nata koak dongan hape pagmainan do ibana manang parangat manang sioloi aji-ajian manang pangisai manang si pagmabuk manang padobo dope kagi mangan rap dohot sisongoni kagi so jadi ai marhua ma au manguhumi akan naruar di huria nda akan nadi bagasan si humon muna uhumon ni debata do akan nadi ruar babali hamuma si pagjahati sian tonga muna